Muaj cov leej coob tus ua neej los laus tas li no los yeej tsis muaj kev kaj siab sov siab nrog lwm leej lwm tus na yom. Yog vim li cas? Cov leej coob tug yeej yuav tsum noog lo lus no, yog noog qhov uas nqi lus no na yom, hais tias yog vim li cas kuv thiaj li tsis muaj kev sov siab, vim li cas kuv thiaj tsis muaj kev kaj siab, los yog nws xav hais tias kuv tsis muaj nyiaj kuv tsis muaj kev kaj siab tau yom, los yog tias kuv tsis muaj tsheb tsav kuv yeej tsis muaj kev kaj siab tau. Nws muaj ntau ntau yam rau yus xav xav na yom. Tiam sis yog peb xav li no lawm koj yuam kev na yom. Koj yuav tsum muaj kev kaj siab los yog zoo siab, sov siab los ua ntej rau hauv koj lub neej, koj thiaj li yuav ua tau yam uas koj xav ua, koj thiaj li yuav khwv tau yam uas koj xav khwv na yom. Yog tias thaum twg koj muaj kev sib hlub, kev kaj siab, kev sov siab los lawm ces nyiaj yuav los caum koj, txhua leej txhua tus yuav los caum koj, yuav los hlub koj na yom. Yog tias koj txawm uas muaj nyiaj npaum cas los yog koj tsis muaj kev sov siab, tsis muaj kev sib hlub, koj lub neej tawg tag yeej tsis muaj leej twg los hlub koj thiab koj cov nyiaj nws yeej tsum kawg tag na yom. Li ntawd, koj ua dab tsi lawm los xij, koj nyob tham nab li cas los tau yom, koj yuav tsum muaj koj txoj kev sov siab los rau koj lub neej ua ntej. Koj yuav tsum muaj txoj kev kaj siab zoo siab los yog nyob rau hauv koj lub neej ua ntej na yom, thiab ua yam uas koj nyiam, ua yam uas koj ntshaw, ua yam uas koj tus kheej yog na yom, tus kheej ua na yom, mus ua ntej. Txhua yam txhua tsav nws yuav los caum koj na yom, nws yuav los raws li koj txoj kev xav na. Kuv hais qhia rau peb hais tias peb lub neej ces nws zoo li ib yam ib daim ntawv dawb dawb na yom. Thaum pib peb yeej tsis muaj dab tsi hauv, tiam sis yog koj sau mus, yam twg koj xav tau koj yeej meem sau rau na yom. Koj tsis txhob sau qhov phem, koj sau qhov zoo zoo xwb, ces txhua yam yuav los raws li qhov koj xav tau na yom. Koj yuav ua raws li qhov koj hais, koj hais ntau yim hais mus yim hais. Koj lub neej koj yim muab coj los xav, xav tau ces koj muab hais tawm los yog koj muab koj tus kheej hais tias kuv yuav ua li no, kuv yuav ua li no ces nws yuav ua raws li qhov koj xav na yom, ua raws qhov li koj hais na yom. Tiam sis yog koj pheej xav rau qhov tsis zoo ces lub neej nws kuj yuav mus raws li qhov tsis zoo ib yam koj xav tau na. Yog li ntawd kuv thiaj hais tias peb lub neej no yuav tsum yog yus xav ua ntej, yus mam li ua, ua raws li yus txoj kev xav ces txhua yam yuav tsum tau los zoo li qhov koj xav tau na yom. Yuav mus khwv dab tsi los yeej tau, koj yuav ua dab tsi los yeej tau, yuav tsum yog nyob ntawm koj tus kheej kaj siab ua ntej, zoo siab ua ntej, muaj kev sov siab ua ntej, thaum ntawd txhua yam nws thiaj yuav mus tau raws ntev ntev li qhov koj xav ua na yom. Yog tias koj ua raws li qhov uas lwm tus hais, lwm tus nyiam, lwm tus quab yuam kom koj ua xwb ces koj yuav ua mus tsis kav ntev na. Yog tias koj tseem nyob lub neej uas raws li lwm tus hais, raws li lwm tus quab yuam los yog raws li lwm tus xav kom koj ua ces yeej meem hloov koj tus kheej na yom. Coj koj tus kheej tawm hnub no mus rau lub neej uas koj tab tom xav mus los yog txoj kev uas koj tab tom xav taug na yom, thiab ua yam uas koj tab tom xav ua na. Peb tsis tas muab peb tus kheej yuam. Xws li tias hnub no kuv yuav nyob li tham ma das ntawm hab nyuam tham ma das los yog uas nyob raws li kuv lub siab na yom. Koj muab koj tus kheej yuam hnav khaub ncaws zoo zoo los yog uas koj tus kheej yuam ua tej qho uas zoo zoo li qhov teb chaws xav tau na yom. Tej thaum kuj ua rau koj uas nws muaj qhov lam npam na yom, muaj qhov ntxhov siab los yog muaj qhov uas nws me siab hnyav siab na yom. Yog li ntawd, nco ntsoov hais tias hlub koj tus kheej thiab coj koj tus kheej mus rau qhov koj xav tau ua ntej na. Vim li cas kuv thiaj hais li no? Vim hais tias kuv twb sim dhau los lawm yom, kuv twb sim dhau los lawm. Yog hais tias koj mus ua tej yam uas koj tsis xav ua na yom, kuv kheev mus ua qhib haab loj loj muag khoom los yog uas mus xaws khaub ncaws na yom, xaws khaub ncaws, nws ua rau yus tau nyiaj tib si mas ua rau yus sab qaug zog nkaus tsis xav ua na yom. Koj ua lawm koj muaj qhov sab sab nkees nkees ua rau yus xav thim na yom. Ces koj ua mus los nkaus nws tsis muaj qhov yuav ua rau koj muaj lub zog loj loj yuav ua tau mus na yom. Yog li ntawd kuv thiaj hais tias ua qhov koj nyiam ua ntej. Koj nyiam li cas yeej meem ua li ntawd. Koj xav hais tias koj yuav los nyob hauv online no tham lus qhia neeg los yog ua dab tsi los yeej tau, tsuas yog ua yam uas koj muaj peev xwm ua thiab koj ua tag mus lawm ces koj muaj kev kaj siab na yom. Kav tsij maj maj los hloov koj tus kheej, los pauv koj tus kheej, ua raws li qhov koj nyiam, koj lub neej thiaj yuav mus tau zoo na yom. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas tseem pab mloog kuv clip no thiab tiv tas kuv thiab na yom. Kuv yuav los qhia ua ntu zus rau peb kawm ua kev kawm mus rau yav tom ntej kom peb lub neej muaj kev sov siab, muaj nyiaj txiag, muaj txhua yam raws li qhov peb xav tau na yom.